Alvin mau pulang kampung. Seperti yang kalian tahu, aku lagi sakit, batuk nggak selesai-selesai. Nah, aku niatnya pulang kampung ke Depok, ke rumah mama papa, buat nyembuhin batuk. Kali aja ini batuk kangen. Ditambah juga nanti tanggal 29 November Kansa anaknya Kayas Eko ulang tahun. Sekalian aja kan. Terus ditambah aku mau bimbingan tesis. Dadah rumah, aku tinggal dulu ya. Kita diantarin papa. Nah, mama mertua aku juga ikut tuh, lihat cakep banget pakai baju warna merah. Mengantar mantuku pulang kampung. Pulang kampung. Assalamualaikum sayang. Kita OTW Bandara Kereta Api. Udah sampai Bandara Kereta Api, Bandara Pasar Turi. Bismillahirrahmanirrahim. Dadah. Assalamualaikum. Apa itu? Wih, ada.